Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Телекомпани «Ир-ы» эфир информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ уӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз Бязырты Стеллӕ. Ахсджиаг фембӕлд Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров Сочийы ӕрдзырдтой вазыгджын фарстытыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ бӕрзонд хорзӕхтӕ республикӕйы банысангонд ӕрцыд ахуыргӕнӕджы ӕхсӕнадӕмон бон. Хӕрзад бӕгӕны ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд ӕрцыд бӕгӕныйы фестиваль. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Рашид Нургалиевӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы фыстӕджы фыст ис, цитатӕ: «Бирӕ азты дӕргъы фӕкуыстай алыхуызон бӕрнон бынӕтты, дӕ бӕрзонд компетентон ахаст, стыр фӕлтӕрддзинад, бӕрндзинад ӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ дзурӕг сты дӕ разы лӕууӕг хӕстӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕныс, ууыл. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц нӕ республикӕмӕ дын лӕмбынӕг хъусдард кӕй ис. Ныфс нӕ ис дарддӕр дӕр дӕ хайадистӕй Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕмахастытӕ фидардӕр кӕй кӕндзысты, загъта президент Гаглойты Алан. Ацӕугӕ къуыри нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ. Кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд бирӕ ахсджиаг фарстытыл, кӕдон фыццаджыдӕр баст сты нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинадыл. Уый фӕстӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд ахсджиаг документ. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Сочӕйы фембӕлд уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн. Фембӕлды уынаффӕ цыд уӕрӕх актуалон дывӕрсон ахастыты фарстытыл, регионалон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон проблемӕтыл. Уӕлдай хъусдард здӕхт цыд Женеваг дискусситы фӕзуаты ӕдасдзинад ӕмӕ Фӕскавказы регионалон ӕдасдзинад координаци кӕныны фарстмӕ. Мы ценим нашу совместную историю, ответственное увеличение братства наших народов, которое мы всячески будем укреплять и будем продолжать поддержку Республики Южная Осетия в сферах безопасности, обороны, социально-экономического развития. Наши отношения развиваются динамично, что отвечает интересам наших граждан и интенсивный характер носит политический диалог и на уровне президента, с которым вы в контакте находитесь, на уровне руководства парламентов и на уровне Совета Безопасности, администрации президента Российской Федерации, аппарата правительства и по другим каналам, включая, конечно, Министерство иностранных дел. Мы активно работаем над укреплением договорно-правовой базы, отмечаем очень позитивные тенденции в сфере взаимной торговли, которая в прошлом году достигла почти 140 миллионов долларов. Пока мы еще в долларах считаем, но это ненадолго. И, конечно же, мы видим большой интерес наших граждан к углублению культурно-гуманитарных связей. Важно, что реализуется инвестиционная программа на ближайшие 3 года и начата уже госпрограмма социально-экономического развития Южной Осетии до 2025 года включительно. Сергей Лавров бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн уӕрӕсейаг ӕфсады фарсмӕ кӕй лӕууынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Мы признательны за поддержку наших военнослужащих, которые участвуют в специальной военной операции, в том числе ваше личное внимание к направлению гуманитарной помощи в этот регион. И исходим из того, что все задачи, которые были поставлены президентом, конечно же, будут выполнены. Сегодня мы подпишем план консультаций между министерствами иностранных дел. Мы в тесной координации находимся по вопросам и региональной политики, по вопросам международной проблематики и в отношении внешних контактов Республики Южная Осетия, которые мы всячески поддерживаем и будем помогать им в дальнейшем. Гаглойты Алан дӕр бузныг загъта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон мын уыд демӕ фембӕлын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы цы проблемон фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл ӕруынаффӕ кӕнын. В этом году республика отметила 15-летие признания государственной независимости Республики Южная Осетия. Российская Федерация – это одна из самых значимых дат для нашего народа, поэтому хочу выразить слова огромной благодарности руководству Российской Федерации, всему многонациональному народу России за постоянную помощь и поддержку. В непростых условиях сегодня приходится всем нам, с учетом проведения специальной военной операции, но мы считаем, что если мы будем действовать скоординированно, все поставленные задачи Верховным главнокомандующим Российской Федерации будут достигнуты, и победа, конечно же, будет за нами. Здесь никто сомневаться не имеет права. За последние 15 лет после признания независимости юго-осетино-российские отношения достигли высокой планки развития сотрудничества во всех областях. Российская Федерация остается надежным партнером Южной Осетии, гарантом мира и безопасности в регионе. Как ответственный партнер в полной мере выполняет взятые на себя в рамках двусторонних документов обязательства по всем сферам взаимоотношений. Продолжается работа над совершенствованием и развитием двусторонней нормативной базы. Профильные министерства двух стран плотно в этом взаимодействуют. На сегодняшний день подписано порядка 130 соглашений различного уровня. Важно отметить, что приоритетным направлением внешней политики Республики Южная Осетия остается дальнейшее развитие и углубление дружественных отношений и интеграционных связей с Российской Федерацией. В числе основных сфер договора о союзничестве и интеграции, касающихся общего оборонного пространства, безопасности, правоохранительных органов и других, гарантирующих мир и стабильность Южной Осетии, в документе также отмечена, в частности, и внешняя политика. Это координация внешних действий внешнеполитических ведомств сторон. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадты ӕхсӕн консультациты плантӕ бафыссыны хъуыддаг ӕвдисӕн у бӕрзонд ӕмвӕзады ӕмархайдӕн. Наше сотрудничество носит всеобъемлющий характер и, как было отмечено президентом России Владимиром Владимировичем Путиным в ходе нашей встречи в Кремле 16 марта текущего года, эти отношения носят особый характер. Мы эти отношения ценим и дорожим этими отношениями. Нас в первую очередь, конечно же, беспокоят вопросы безопасности как в Южной Осетии, так и в регионе в целом. Поэтому, конечно, вопросы безопасности надо обсуждать. Мы обсудим и вопросы хода женевских дискуссий, вопрос вступления в силу соглашения об урегулировании вопроса двойного гражданства. И хочу отметить, что Южная Осетия готова к дальнейшей конструктивной работе со своим стратегическим партнером, обсудить все вопросы, которые касаются региональной безопасности. Еще раз заверить руководство Российской Федерации, что Южная Осетия со своей стороны остается надежным партнером, южным форпостом братской, великой нашей большой Родины. Спасибо. Уый фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг дипломатон куыстуӕтты хсӕн 2024-2025 азтӕн бафыстой консультациты плӕнттӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты бирӕ машинӕтӕ кӕй ӕрӕмбырд вӕййы, уыцы проблемӕ ӕрцӕудзӕн ӕскъуыддзаг. Ӕввахс рӕстӕджы уадзӕн пункты райдайдзысты реконструкцийы куыстытӕ. Ивгъуыд къуыри президент Гаглойты Алан уыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы. Президентӕн радзырдтой, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕудзысты ӕмӕ цы ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты, уый. Уагъд ӕрцыд уӕрӕх кусӕгон ӕмбырд дӕр. Хатт дзы райстой Уӕрӕсейы транспорты министрады паддзахадон арӕнтыл уадзӕн пункты цалцӕггӕнӕн къабазы паддзахадон политикӕйы департаменты директор Кокайты Михаил, Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатоли, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмӕ таможнӕйон службӕйы минӕвӕрттӕ. Бӕстондӕрӕй Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт реконструкцигонд ӕрцӕудзӕн 2026 азмӕ. Президент Гаглойты Алан абоны Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты ӕмӕ бынаты федта, ӕввахс рӕстӕджы реконструкцигӕнӕн куысттӕ кӕм цӕудзысты, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бӕстонӕй ӕрдзырдтой арӕзтадон куыстыты ӕмгъуыдтыл. Уадзӕн пункты территорийыл ма уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд. Мы сегодня собрались на пункте пропуска Нижний Зарамаг по обращению президента Южной Осетии Алана Джиргоева на имя председателя правительства Российской Федерации. Было поручено Минтрансу России и поддержано министром транспорта Российской Федерации Виталием Геннадьевичем Савельевым. И мы изыскали дополнительные бюджетные средства на реализацию проекта под названием «Реконструкция пункта пропуска». Благодаря совместной работе с Южной Осетией сегодня эти деньги предусмотрены в бюджете. Кокайты Михаил ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтадон схемӕ ӕмӕ концепци сты цӕттӕ, дзурынц ӕппӕт контролгӕнӕг органтӕ дӕр. Заходим в экспертизу в конце текущего года, в следующем году, в начале, в первом квартале мы должны получить положительное заключение. Вижу все основания полагать, что с такой задачей мы справимся. И уже в следующем году мы начинаем строить пункт пропуска. Уый ма йӕ хъусдард аздӕхта ацы хъуыддаджы цы уавӕртӕ сӕвзӕрд, уыдонмӕ дӕр. Условия здесь непростые. Надо отметить, что пункт пропуска будет реконструироваться в тех пределах, которые мы сегодня наблюдаем. Будет еще добавлена территория, отсыпка порядка 800 тысяч кубов. Здесь только отсыпать придется, это порядка 700 тысяч, это у нас балласт, и все остальное это иные инертные материалы. Это большой объем работ, который нам предстоит сделать. Мы научились реализовывать проекты в рамках действующего предприятия, когда пункт пропуска функционирует, там мы проводим реконструкцию. И с этой задачей мы тоже справимся. Мы нашли техническое решение, которое позволит нам не снизить пропускную способность. Это что касается реконструкции. Кокайты Михаил ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, транспорты министрадӕн раздӕр хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй ацӕуой уадзӕн пунктмӕ бынаты феной, цы хӕмӕл ӕмӕ хӕссы уавӕртӕ ис реконструкцийы рӕстӕджы саразынӕн. Кроме того, по обращению президента Южной Осетии Алана Эдуардовича Гаглоева на Совбез мы провели ряд совещаний и получили поручение выехать на пункт пропуска для того, чтобы посмотреть, какие условия дополнительно можно было бы создать здесь на период проведения реконструкции, потому что статистика говорит о том, что в определенные периоды здесь бывают скопления транспорта, а именно скопление легкового транспорта. Здесь большой объем, ну, большое количество машин проезжает через указанный пункт пропуска. Это в среднем более 1500 машин, из них 1400 машин это легковые. Это более 5000 людей ежедневно пересекают указанный участок государственной границы. И наша задача сделать так, чтобы эти условия были созданы. Ряд поручений мы уже сегодня дали, согласовали с пограничной службой, таможенной службой. Нам предстоит дооборудовать полосы грузового сообщения для того, чтобы они могли пропускать не только грузовые транспортные средства, но и легковые транспортные средства. Мы создаем дополнительные бытовые условия для населения, чтобы они могли свои бытовые потребности реализовать в пределах пункта пропуска, на подъезде к пунктам пропуска. Тоже непростая задача, но она будет реализована. Мы соответствующие лимиты заложим на реализацию этой задачи. Архайынц уадзӕн пункты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ дзы уый фӕстӕ боны мидӕг хиздзӕн 400 машинӕйы онгӕй фылдӕр. Я думаю, что к концу текущего года результаты мы официально доложим, и уже население почувствует, что дополнительно мы сможем пропускать энное количество машин. Мы согласовали тоже предварительную цифру. Я думаю, что до 400 легковых машин дополнительно мы сможем пропускать через указанный пункт пропуска, если все задачи будут реализованы. Гаглойты Алан фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, уадзӕн пунктыл хизын ныридӕгӕн кӕй у дыууӕ Ирыстоны цӕрджыты актуалондӕр проблемӕтӕй сӕ иу. При встрече с министром транспорта Российской Федерации Савельевым и в ходе встречи с Дмитрием Анатольевичем Медведевым, с Рашидом Гумаровичем Нургалиевым, они Приняли нашу информацию, пошли навстречу. И сегодня у нас есть возможность встретиться и вместе выработать совместные предложения по улучшению пересечения пункта пропуска Нижний Зарамак. Объем работ, конечно, очень серьезный. Южная Осетия готова подключиться со своей стороны к этой работе и к реконструкции. И то, что до реконструкции планируется, если с нашей стороны понадобится какое-либо содействие, мы тоже, конечно, готовы. Вместе с вами обязаны создавать условия, причем в сегодняшней непростой ситуации. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта ахӕм хабармӕ, зӕгъгӕ, иуӕй-иу политикон тыхтӕ пайда кӕнынц уадзӕн пунктты алыварс сӕвзӕргӕ уавӕрӕй, ӕгӕрыстӕмӕй паддзахадӕн йӕхи мидӕг дӕр. Есть определенные товарищи, политические силы и с южной стороны, и, наверное, внутри у нас в государствах, которые любой вопрос политизируют и делают из простой проблемы политику. Поэтому сегодня дискредитировать Российскую Федерацию и Южную Осетию и межгосударственные отношения мы не имеем права допускать. Я хочу выразить огромную благодарность и руководству России, и всем коллегам, которые сегодня присутствуют. И будем ждать, наверное, конкретных результатов. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, машинӕтӕн цы хицӕн хӕххытӕ ис, уыдонӕн сӕ ифтонгад ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын хъӕуы азы кӕронмӕ, уый фӕрогдӕр кӕндзӕн уадзӕн пунктыл хизыны уавӕртӕ, цалынмӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвналой адӕмы. Надо отметить, что это очень правильный подход и правильное решение, то, что мы не будем мешать пересечению государственной границы и открывать, сооружать вот новые полосы. Потом, как я понял, значит, движение переключим на новые полосы и начнется реконструкция, второй этап. Или вот Именно так, да. Это будет, конечно, и для жителей Южной Осетии, Северной, для гостей намного удобнее, если бы мы как-нибудь загрузили вот эти полосы тоже. Уымӕй уӕлдай ма президент банысан кодта, уадзӕн пункты бирӕ машинӕтӕ кӕй ӕрӕмбырд вӕййы, уый кӕй у адӕймаджы ӕбӕрнондзинады аххосаг дӕр. Здесь бы я попросил тоже с пониманием подойти, дать соответствующие указания, чтобы... Ну, мы все люди, мы с пониманием к этому тоже относимся. Я полностью согласен, когда нет скопления, просто чтобы все стояли на улице, тоже, конечно, никто об этом не говорит. Но нагрузку, конечно, понимаем. То, что в 6 раз практически они перевыполняют свой план и те мощности, которые предполагает пункт пропуска. Здесь мы с полным пониманием относимся. Но вместе с тем, этот фактор тоже я бы просил учитывать. Транспорты министрады минӕвар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, реконструкци кӕныны куыстытӕ нӕ бандавдзысты Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты архайдыл. Все, что мы озвучили касаемо переоборудования, это все задачи этого года. Мы должны в этом году увеличить пропускную способность, чтобы не дожидаться конца реконструкции, а снять напряжение уже сейчас. Вот этих пробок. И отдельное спасибо здесь Алану Эдуардовичу, потому что под его личным контролем он в постоянном контакте с российской стороной касаемо этого пункта пропуска. В принципе, если никого не удивлю, если я признаюсь в том, что это его личная инициатива, чтобы пункт пропуска пропускал столько, сколько необходимо населению Южной Осетии, российской стороны, туристам, гражданам, которые хотят увидеть красоты Южной Осетии и наоборот. Здесь мы, конечно же, хотим выразить огромную благодарность правительству Российской Федерации, Министерству транспорта, Совету Безопасности, всему руководству за понимание и поддержку. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уадзӕн пунктыл хизын у ахсджиаг. Дӕргъвӕтин азты дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕд фӕивдзӕн, уымӕй, загъта Гаглойты Алан. Ленингоры бӕрзонд хъелаг бӕгӕныфыцӕн завод ныр 2 азы кусы ӕмӕ йын ис стыр ӕнтыстытӕ. Продукцийӕн фӕзынд йӕхи уарзджытӕ, цы ӕхсӕнадон форумты равӕрд ӕрцӕуы, уым райсы бӕрзонд нысӕнттӕ ӕмӕ йын скӕнынц стыр аргъ. Ӕрӕджы та уагъд ӕрцыд ленингойраг бӕгӕныйы фыццаг экспорт Уӕрӕсемӕ. Ацы ӕнтыстыты нысанӕн уагъд ӕрцыд бӕгӕныйы фыццаг фестиваль. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕуазӕг мадзалмӕ. Бӕрӕгбон ирд ӕмӕ цымыдисон кӕй уыд, уымӕн ӕвдисӕн нӕ исӕн къорд. Бӕгӕныйы бӕрӕгбон Октоберфест фыццаг хатт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Винченцойы хӕрӕндоны фестиваль Бӕрзонд хъелаг бӕгӕны фыцӕн заводы проекты фӕлгӕтты. Мадзалмӕ ӕрбацыд бынӕттон продукцийӕн чи аргъ кӕны, ахӕм гоймӕгтӕ. Кадджын уазджыты хсӕн уыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент раарфӕ кодта заводы къухдариуӕгадӕн сӕ продукцийы ӕнтыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад алыхатт дӕр лӕудзӕн нӕ бӕстӕйы экономикӕйӕн пайдайаг проектты фарсмӕ. Цӕмӕй ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбахӕццӕ уыдаиккам, уый тыххӕй тынг стыр фыдӕбон ӕрцыдис. Сӕ фӕрӕзтӕджы фӕхарз кодтой, фӕлӕ абон куыд уынӕм ӕмӕ куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй сын дзӕгъӕлы нӕ фесты. Фӕнды мӕ дарддӕр дӕр сын цӕмӕй ӕнтыстытӕ уа, сӕ хъуыддаг размӕ цӕуа ӕмӕ хицауадӕй хицауадыл баст чи у, уый та хицауад дарддӕр дӕр уӕ фарсмӕ лӕуджен республикӕйы. Иу хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр куысты бынат саразын у стыр хъуыддаг. Сымах иу бынат нӕ, фӕлӕ бирӕ куысты бынӕттӕ сарӕзтат, гыццыл мыздтӕ уӕм нӕй, ӕмӕ дарддӕр дӕр размӕ цӕут, зонын ӕй, цы фӕндтӕ мӕм ис, хъуыдытӕ ис фидӕнмӕ дӕр, уым дӕр хицауад кӕм бахъӕуы, фарсмӕ балӕууын, уым балӕуджыстӕм. Президентӕн фенын кодтой бӕгӕныфыцӕн заводы цы бӕгӕныйы хуызтӕ ис ӕмӕ йын радзырдтой, цы технологимӕ гӕсгӕ сӕ уадзынц, уый. Зӕгъӕн ис, куыстуат нырма ныр рахызт ӕхсӕнадон базармӕ. Продукци фыццаг экспорт уагъд ӕрцыд ацы азы райдианы ӕмӕ бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уымӕй дарддӕр ма продукцийы вӕрд ӕрцыд хорз ном кӕмӕн ис, ахӕм ӕхсӕнадон фестивальтӕ, уыдон нымӕцы Продэкспо дӕр. При содействии Министерства экономического развития реализуется проект, реализовался высокогорная кельтская пивоварня в поселке Ленингор. И вот в 2023 году мы начали экспортировать продукцию на российский рынок. Ну и для популяризации, для развития и создания бренда этот праздник является частью вот этого программы маркетинговой. Ну, как вы видите, мы все полны оптимизма и уверены, что пиво из Южной Осетии займет свое достойное место на международной арене. Бӕрзонд хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы бӕгӕны хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ арӕзт цӕуы хуымӕтӕг донӕй нӕ, фӕлӕ сыгъдӕг хӕххон донӕй. Уымӕй дарддӕр ма йӕ аразынц иууыл хуыздӕр хомагӕй ног технологи ӕмӕ профессионалон кусджыты къорды скондӕй. Сӕйраджыдӕр уый дӕтты ленингойраг бӕгӕныйӕн диссаджы хуыз ӕмӕ ад. Классическая технология есть у нас и, конечно, крафтовое пиво. Крафтовое пиво мы пока не предоставляем на широкий круг дегустации. Но, надеемся, все будет впереди. Мы представили на данном стенде сорта нашего сырья. Это солод и хмель. Это основополагающие пивоварни. И сорта наши можно попробовать. Бӕгӕныйы фестивалы равӕрдтой алыхуызон продукци, уазджытӕн фадат уыд алкӕцыйы дӕр адӕй фенынӕн. Ирыстон экспорт ӕмӕ Ланова ныридӕгӕн зындгонд сты бӕгӕны уарзджытӕн. Ля Бланш, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ ног бӕгӕныйӕн та уазджытӕ скодтой стыр аргъ. Очень-очень достойное пиво. Я оценил бланш, который Чермен приготовил. Это изюминка пивоварни. Очень достойное, мягкое, питкое. Мне понравилось. А вы первый раз пробуете? Да, первый раз. Я люблю бланши немецкий. И вот этот бланш, он никоим образом не уступает. А вот я бы сказал, вот эта аутентичная изюминка этого напитка, она, я считаю, выведет это пиво на мировой уровень. Потому что я считаю, на данный момент, это лучшее пиво, которое я всегда пью и буду пить. Фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд концерт дӕр уазджыты раз. Арӕхстдзинад равдыстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ. Ныр дын куы зӕгъон, ма бауарзын дӕр, ма мын бауадз тызмӕг сарӕзты мӕ зӕрдӕ ӕфхӕрын. Уазджыты хсӕн уагъд ӕрцыд лотерея дӕр, фадат дзы уыд алыхуызон призтӕ рамбулынӕн. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц фестиваль ӕрвылаз дӕр уадзын. Законы принциптӕ, рӕстдзинад ӕмӕ барадон фӕтк хъахъхъӕнын йӕ сӕдӕазон юбилей банысан кодта Хуссар Ирыстоны прокуратурӕ. Ацы боны нысанӕн республикӕмӕ ӕрцыдысты уазджытӕ Уӕрӕсейӕ ӕмӕ Абхазӕй. Уагъд ӕрцыд цытджын церемони дӕр, цыран прокуратурӕйы иууыл хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты бӕрзонд хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ нысан кӕны йӕ 100 азы сырӕзты юбилейы. Цытджын ӕмбырды кад кодтой куыстуаты службӕгӕнджытӕн. Республикӕйы генералон прокурор Собаты Григорий сын раарфӕ кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл рӕсугъддӕр фӕндиӕгтӕ. Законность – основа государства, мы призваны ее охранять. Конституцией страны органам прокуратуры отведена особая роль высшего надзорного органа. Нет такой области, куда не должно заглядывать надзирающее око прокурора. Пусть у нас пока сейчас не все получается, мы выражаем уверенность и заверяем народ, руководство страны, что титановый стержень, заложенный фундамент в далеком 1923 году и укрепляемый нашими великими ветеранами и действующими сотрудниками по настоящее время, позволит выстроить мощнейшую непоколебимую систему, призванную в любое время дня и ночи встать на защиту законов, интересов гражданина, общества и государства. Цытджын ӕмбырды дзырд цыд прокуратурӕйы органты ветерантыл, кӕцытӕ алы рӕстӕджыты куыстой ӕмӕ лӕууыдысты йӕ сӕргъ республикӕйӕн уӕззау политикон ӕмӕ кризисон уавӕрты. Уыдон сӕ профессионалон хӕс ӕххӕст кодтой кадджынӕй. Уый йеддӕмӕ ма прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбонмӕ раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ сын президент Гаглойты Аланы номӕй бакаст фыстӕг. Юго-Осетинская прокуратура имеет глубокие корни. Ее история началась ровно 100 лет назад, 1 октября 1923 года. Все эти годы вы с честью и достоинством выполняли и продолжаете выполнять возложенные на вас задачи по защите законных прав и интересов наших граждан, борьбе с коррупцией и обеспечению верховенства закона. Прокуратурӕйыл 100 азы сыххӕсты боны цытӕн бӕрӕгбонмӕ делегацитӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕ, Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ, афтӕ ма Абхазы генералон прокурор Адгур Агрба. Уый уӕлдай банысан кодта юбилейон датӕйы нысаниуӕг, зӕгъгӕ, сымах кадимӕ ӕххӕст кӕнут уӕ бӕрнон хӕс, банысан кодта уый. За это время у прокуроров сформировался особый характер, которому присущи твердость, честность, принципиальность и профессиональное отношение к делу. И сегодня прокуратура, как единая централизованная система, играет важнейшую роль в обеспечении прав и свобод граждан, надзоре за своевременным и точным исполнением прав и свобод граждан, положений Конституции и законов страны, вносит серьезный вклад в развитие Южной Осетии как правового демократического государства. Арфӕйаг фыстӕджытӕ ма бакастысты Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Игорь Красновӕй. Уый дӕр прокуратурӕйы коллективӕн ӕрӕрвыста хъарм ӕмӕ зӕрдӕбын фӕндиӕгты ныхӕстӕ. Поздравляю со знаменательной датой – столетием со дня образования прокуратуры Южной Осетии. За вековую историю своего существования Юго-Осетинская прокуратура доказала свое главное предназначение – обеспечивать верховенство закона, самоотверженно служить своей родине и народу. Компетентность, верность служебному долгу и личная самоотдача помогают прокурорскому корпусу, сохранившему лучшие традиции и богатый опыт, ежедневно решать задачи по противодействию транснациональной преступности, защите прав граждан, интересов общества и государства. Прокуратурӕйы кусджытӕ сты законы гарант, уыдон бӕрӕг бынат ахсынц ӕмбӕстӕгты цымыдистӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахад сфидар кӕныны хъуыддаджы. Сӕ бирӕазон ӕмӕ ӕнӕкъӕм куысты тыххӕй прокуратурӕйы кусджытӕй иу къорд хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕ, ордентӕ ӕмӕ кады фыстӕджытӕй. Афтӕ ма президент Гаглойты Алан хӕлардзинады ордентӕй схорзӕхджын кодта абхазаг бӕстӕйы генералон прокурор Адгур Агырбайы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕйы организацион-барадон управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Муссолины. Цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Ацӕугӕ къуыри ма йӕ юбилей банысан кодта ноджыдӕр иу ахсджиаг куыстуат Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл сыххӕст 15 азы. Уый цытӕн паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд, ӕрдзырдтой ведомствойы ахсджиагдзинадыл ӕмӕ хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй ӕмӕ майдантӕй. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ. Сӕ сырӕзтӕй 15 азы Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад нысан кӕны йӕ профессионалон бӕрӕгбон. Юбилейы цытӕн паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн видеоролик равдыстой куыстуаты истори ӕмӕ архайды фӕдыл. Уый фӕстӕ залмӕ цытджын ӕгъдауӕй бахастой республикӕйы тырыса. Айзӕлыдысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнтӕ. Уазджытӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст кӕны йӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ уӕлвӕткон уавӕртӕ иуварс кӕнын, афтӕ ма республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Указом президента 4 октября 2008 года была создана МЧС Республики Южная Осетия. Наладить работу молодого министерства помогли руководство, центральный аппарат министерства, Северокавказское региональное отделение МЧС России. Сегодня в структуру ведомства входят служба гражданской обороны, противопожарная служба, поисково-спасательное подразделение, работающее в круглосуточном режиме. Залогом успеха в достижении поставленных целей является профессионализм сотрудников, их оперативность, решительность и самоотверженность в борьбе с природными катаклизмами. Ӕрвылбон дӕр уӕлвӕткон уавӕрты оперативон тыхтӕ хуыссын кӕнынц зынгсирвӕзтытӕ, уадзынц аварион ӕххуысгӕнӕн куыстытӕ. Министрады ирвӕзынгӕнджыты тыхты ӕмӕ раст архайдтыты фӕрцы рӕстӕгыл иуварсгонд ӕрцыд бирӕ трагикон цаутӕ, банысан кодта Гассийы фырт. Активонӕй рӕзынц Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты хсӕн ӕмахастытӕ. Гассеты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый дӕр бирӕ бӕрцӕй бандӕвта министрады размӕцыдыл, кусджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинадыл. Последние годы при помощи МЧС России были построены, реконструированы и капитально отремонтированы здания пожарно-спасательных частей в городе Цхинвал и районах республики. Кроме того, МЧС России для полноценного функционирования МЧС Южной Осетии было передано 45 единиц спецтехники. По договоренности с Россией в республике создан государственный материальный резерв на случай чрезвычайной ситуации, который наполняется всем необходимым имуществом. Сегодня с российской делегацией мы обсудили ряд вопросов, которые, я уверен, в самом ближайшем будущем скажутся на работе нашего министерства. В том числе вопрос пенсионного обеспечения наших сотрудников, решением которого на сегодняшний день озадачено и руководство республики. Арфӕйы ныхӕстӕ кусджытӕн загъта Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин, уый ма бакаст президент Гаглойты Аланы фыстӕг дӕр. Вы в любой момент готовы оказать помощь, противостоять стихийным бедствиям и спасти человеческие жизни. И всегда с честью выполняете свой служебный долг. Ваш самоотверженный труд, ответственность и профессионализм являются гарантом спокойствия жителей Республики Южная Осетия. Все, кто остается в этой профессии, посвятив свою жизнь служению народу, заслуживают благодарности, уважения и высочайших похвал. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ паддзахадон службӕйы академи хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Афтӕ ма хуссарирыстойнаг ирвӕзынгӕнӕг куыстуаты цалдӕр службӕгӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Гуренковы номӕй ма ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта йӕ фыццаг хӕдивӕг Илья Денисов. От имени МЧС России и от себя лично сердечно поздравляю вас и всех юго-осетинских коллег с 15-летием со дня образования Министерства Республики Южная Осетия по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий. С особой признательностью отмечу, что в непростое время после начала специальной военной операции Республика Южная Осетия одна из первых поддержала Российскую Федерацию. В Донецк, Луганск направлялись гуманитарные грузы. Эвакуированные из зоны СВО женщины и дети приняты в Цхинвале. Им оказана необходимая помощь и поддержка. И ключевую роль в этой работе сыграла именно МЧС Республики Южная Осетия. По линии наших ведомств сформирована необходимая договорная база и налажено тесное взаимодействие, что способствует повышению уровня готовности к оперативному реагированию на чрезвычайные ситуации природного и техногенного характера. Министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ цалдӕр кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады майдантӕй «За содружество во имя спасения». Уазджыты хсӕн ма уыд делегаци Абхазы Республикӕйӕ дӕр хӕларадон бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг дӕр Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министры ӕмӕ ма цалдӕр кусӕджы схорзӕхджын кодта майдантӕй «30 лет Министерству обороны Абхазии». Мадзал дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Сӕ куыст у вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, сӕ архайдӕн та саргъгӕнӕн нӕй. Ивгъуыд къуыри банысангонд ӕрцыд ахуыргӕнӕджы ӕхсӕнадӕмон бон. Горӕты ӕмӕ районты ахуырадон уагдӕтты къорд кусӕджы хуынд ӕрцыдысты ахуырады министрадмӕ, цыран хорзӕхджын ӕрцыдысты президент Гаглойты Аланы номӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕйы астӕуккаг ахуырадон скъолаты ахуыргӕнджыты фӕхуыдта ахуырады министрады залы ӕрбамбырд сты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Искренне рад поздравить вас с Днем педагога, пожелать вам здоровья, удачи, успехов, выразить слова благодарности за ваш нелегкий труд, который заключается в ежедневном воспитывании, обучении нашего подрастающего поколения. Сил, терпения, здоровья еще раз хочу пожелать вам, чтобы с высоко поднятой головой вы шли по жизни, добивались тех результатов, которые вы перед собой ставите, даже выше. Вот. И чтобы все у вас, в первую очередь, в жизни было хорошо. Ахуырады министр ма ахуыргӕнджытӕн фӕхӕццӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы арфӕйы ныхӕстӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ, иумӕйаг ахуырады кадджын кусӕгы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты куысты уӕлдай чи басгуыхт, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Лӕвӕрд цыдысты ӕнтыстджын ӕмӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй грамотатӕ ӕмӕ ма ахуырады министрады кадджын грамотатӕ. Йӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд скъола-интернаты ӕвзонг ахуыргӕнӕг Икъаты Милена дӕр. Хочу поздравить вас, дорогие коллеги, уважаемые учителя, с этим замечательным праздником. Успехов вам, большого, крепкого здоровья и, конечно же, чтобы ваш труд ценили ваши ученики. Спасибо огромное. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн уыдысты республикӕйы районты ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Цоциты Заирӕ йӕ цардӕй фӕндзай азы снывонд кодта ацы кадджын профессийӕн ӕмӕ йын абон нӕ ферох кодтой йӕ фыдӕбон. Ацы профессийӕ ӕз 210 азы, ацы аз мын сӕххӕст и 210 азы цы кусын скъолайы, уый. Уыцы профессийӕ ӕз мӕ равзӕрстон, мӕ бауарзтон ӕз уыцы профессиямӕ кусын ерыны онг дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕз сывӕллӕттимӕ кӕй кусын, уый. Уыдон дӕр мӕ ӕмбарынц, ӕз дӕр сӕ ӕмбарын ӕмӕ тынг райгонд дӕн, ӕз скъолайы кӕрӕттӕн кусын, уый. Ахуыргӕнӕджы уӕхсчытыл кӕддӕриддӕр уыд стыр уӕз. Ныр 27 азы уыцы бӕрнон хӕс хӕссы горӕты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джиоты Ритӕ дӕр. Мӕхи сывӕллӕттӕ сты мӕнӕ цыма райсом куы сыстын, уӕд хъуамӕ мӕхи хӕдзармӕ ссӕуон, мӕхи сывӕллӕтты фенон. Нӕхимӕ ссӕуын, искуыдӕм нӕ ссӕуын, нӕхимӕ ссӕуын. Ахӕм зӕрдӕимӕ сыстын ма ссӕуын байдауын. Стыр бузныг нӕ президентӕн, стыр бузныг нӕ министрӕн. Ахӕм стыр кад нын кӕй скодта абоны бонӕн. Алчидӕр нӕ низ уӕд. Абон ма кадджын грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй схорзӕхджын кодтой скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты кусджыты дӕр. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.